Eifedwy, aelod Senedd ieuenctid dros Bont y Pridd. Cwestiwn cyflym, oeddech chi'n gwybod yng Nghymru allwch chi bleidleisio o 16? Ia, fel pleidleisio go iawn, nid un ffug, un wirioneddol. A gyda'r etholiadau Senedd yn dod i fyny, mae hynny'n golygu bod eich llais chi yn cyfri. Mae'r Senedd yn gwneud penderfyniadau sy'n effeithio arnom ni'n nawr, nid yn y dyfodol, nid pan fyddwn ni'n hun. Pethau fel ein addysg a phrofiadau, cymorth iechyd meddwl, trafnidiaeth cyhoeddus, yr hinsawdd a thai a chyflogaeth. Mae'r pethau yma yn cael eu benderfynu yma yng Nghymru gan y Senedd. Felly pan mae pobl yn dweud nid yw gwleidyddiaeth yn effeithio ar bobl ifanc, nid yw hynny'n wir o gwbl. Ac edrychwch, nid yw pleidleisio yn golygu bod angen i chi fod yn arbenigwyr ar wleidyddiaeth. Nid oes angen i chi wybod popeth, a nid oes angen i chi gytuno a'ch rhieni neu'ch ffrindiau. Mae pleidleisio yn ymwneud â dweud, dyma beth sy'n bwysig i mi. Dim yn pleidleisio, chi'n colli allan ar y cyfle i wneud rhywbeth pwerus. Mae llawer o bobl ddim yn pleidleisio, yn enwedig pobl ifanc, a mae hynny'n golygu pan fyddwn ni wirioneddol yn pleidleisio, mae'n lleisiau yn gryfach. Gall etholiadau yng Nghymru cael eu penderfynu gan rhywfaint bach iawn, felly gall un bleidlais gwneud gwahaniaeth go iawn. Gadewch i ni siarad am effeithiau clir, oherwydd fod ystadegau weithiau'n ddiflas, mae rheini'n bwysig iawn. Pan gafodd bobl ifanc 16 a 17 mlwydd oed y bleidlais am y tro cyntaf yn Etholiad y Senedd, roedd llai na hanner o nhw wedi cofrestru i bleidleisio, gyda tua 30,000 o bobl yn cofrestru rhai a allai fod wedi gwneud hynny. Mae hynny'n llawer islan oedolion. Mae rhan fwyaf o'r grwpiau oedran hŷn ar y gofrestr tua 90% neu fwy wedi cofrestru. Ac hyd yn oed mewn ardaloedd gwahanol yng Nghymru, roedd amrywiaeth fawr. Mewn ardaloedd fel Abertawe, ond tua 1 o bob 3 o bobl ifanc 16 a 17 mlwydd oed oedd wedi cofrestru i bleidleisio, tra bod ardaloedd eraill yn uwch. Felly, dyma'r peth. Nid yw bod pobl ifanc ddim eisiau bleidleisio. Mae'n syml, bod llawer ohonom ni ddim wedi cofrestru yn y lle gyntaf, a mae hynny'n golygu bod llawer ohonom ni'n colli'r cyfle i wneud penderfyniadau ar ein hysgolion, trafnidiaeth neu gymorth iechyd meddwl. Dyma un o'r cyfleoedd cyntaf i chi siapu'r wlad rydych chi'n tyfu lan ynddi. Mae am gael ddweud eich ddweud, mae am gael eich clywed, a mae am ddangos bod pobl ifanc yn poeni, achos rydyn ni wir yn poeni. Felly, os ydych chi'n 16 neu'n hŷn, mae'r etholiad Senedd hwn yn eich eiliad chi. Cofrestrwch, dysgwch ychydig am y bleidiau, mynd i'r bleidleisio, oherwydd Cymru yw'n dyfodol, dyna sut rydyn ni'n helpu i'w siapio. Mae eich pleidlais yn bwysig, mae eich llais yn bwysig.